Agradecerle a todos los grandes amigos, compañeros de trabajo sonideros. Así que damas y caballeros, vamos a pasar adelante para que usted siga bailando, siga gozando, siga disfrutando de lo que es la música sabrosona, lo que es en este programa musical. Y bueno, pues yo quiero dedicarle este bonito tema a nuestro gran señor padre, el señor Porfirio, y especialmente por uno de los grandes amigos, Sonido Vikingo de Marcos, allá en el cielo, que también nos acompaña en esta noche musical. Así que vamos a recordar los temas nuevos, los temas sabrosones que estamos mamando a remasterizar con los grupos nuevos que nos están acompañando en esta noche. Vamos a bailar tema nuevo, disco nuevo. Señor Jesús, permíteme que día a día pueda ser como un niño que duerme tranquilo sabiendo que tú lo cuidas y que no tenga temor porque tú, Jesús, vives en su corazón. El sentimiento y el sabor. Tu grupo. Así que damas y caballeros, vamos a agarrar parejita lo que traigas en esta chica, tu amiga, tu novia, tu amante, tu vecina, hasta con el chamaco se puede ver, damas y caballeros. Vamos a bailar cumbia para la gente que nos acompaña. Señor Jesús, Sabor. permíteme que día a día pueda ser como un niño Para Columba León, que duerme tranquilo sabiendo que tú lo cuidas esta noche, y que no tenga temor porque tú, Jesús, vives en su corazón. para toda la banda alegre. ¡Qué sabor! Aquí viene el sabor. ¡Ven pa' acá! El sentimiento y el sabor. ¿De quién, compadre? Tu grupo. Porque el sabor tiene nombre, sonido maravilloso. ¡Qué sabor! No está lloviendo ni mucho menos, Rolando. Es la banda Prisma Mandría, que está apoyando a Sonido Macumba, Ánimo Carnal, de Chávez, Juanes. Un sonido Prisma, ya presente. ¡Qué sabor! Para nuestro Señor Padre, allá en el cielo, el señor Porfirio, toda la familia de la Seca, Ramírez. ¡Ahí! Muchísimas gracias a todos los compañeros de trabajo. ¡Ajá! Ponemos por favor dos carros que están dando el paso. Un carro para la gente de la Escalita La Bella. Por favor, dos carros que están destruyendo el paso. Un Honda Accord y un Saro. Por favor de movernos, porque si no se les va a llevar la grúa. Ajá. Para el famosísimo Cookies, con la banda de los pulqueros. ¡Qué sabor! ¡Buen paje! Para mi compadre Omerson, todo la banda de la bonita radio. Esta noche, con la gente de Radio Fiesta Latina, ese pitufo. Ajá. Y Timbix. Sabroso. Para mi canal de producciones y toda la banda de el Estado de México. Llegó el famoso Archie. Hoy siempre con sonido maravilloso y sonido Macumba. Buen paje. ¡Qué sabor! Esta noche para sonido Yaporé y su Yaporito. Toda la gente de Tlatelolco, Puebla. Sabor para el tercer fantasma. Esta noche. Entonces yo les quise hablar. Para Sonido Inconforme. Ya nos acompaña toda la banda de pelea. Mi padrina la muñequita golosa y muy escandalosa, la famosa Changuita. Para Sonido Dante y todos los que me faltaron. ¡Qué sabor!
para Julio Libra, de el tequilero mayor. Esta noche, Fernando Crescencio. Fue para Miguel López y mi compadre Estudio 94. Para la banda Firles. Esta noche para Rosy Bravo y San Mendoza, el famoso Pollito, ese Pitufo. Esta noche para el sobrino del Pitufo, Sabor Cupia. Con mucha dedicación para el señor padre, el señor Porfirio, allá en el cielo. Para la banda sin nombre, para todos los malditos nahuales, lo dice el famoso Pitufo. Esta noche para mi compadre Sonido Dante, qué sabor, el famoso Cookie, siempre apoyando el sonido maravilloso. Saludos para el famosísimo el sobrino Pitufo. Ajá. Sonido Prisma, qué sabor. Para sonido Tequila, sonido Bombazo, toda la gente de Santa Cruz, Coyotepec, Puebla. Ajá. Esta es la presencia. La maravilla del sabor. El consentido de la banda híbrida. El consentido de la banda híbrida. Ándale para mi compadre Tino Vega, Ángeles Sonideros, qué sabor de cumbia. Fue para qué, una goma, un lápiz. Ya llegó las tequileras haciendo su desmadre 100%. La maravilla del sabor. Esta noche, porque el sabor tiene que. El más sabroso. En Los Ángeles, California. Porque el sabor tiene nombre. Sonido maravilloso. Sabroso. Sonido maravilloso. Para sonido rumba chicana. Esta noche, el sabor. Tenemos para Armando, Leo de los Carritos, directamente desde de Pumico, Estado de México. Para Porfirio, para el Porfis 2 de Chilangolandia, Puro México, Distrito Federal. Para mi compadre Chiselo, porque regresaron la banda de los incorregibles, Jesús Sureños 13, gran familia mexicana, Villanos del Sabor, sonido hechicero, Macumba maravilloso, siempre la fuerza M. La fuerza doble M. Maravilloso. Macumba. Para la Chapis León, el famoso Rorro. Ajá. El famoso Pitufo, Radio Fiesta Latina. Para que vayan del Turqui, con la banda de los malditos nahuales. ¿Hoy con quién? La maravilla del sabor. La maravilla del sabor. Así damas y caballeros, para la banda que, bueno, pues, que nos está acompañando, para la banda que siga bailando y que nos ha disfrutado en esta noche musical, damas y caballeros, para la banda que nos acompaña.